Chim ka duh. Hla nan a ṭha tuk hringhran. Hla nan sakmi hrimhrim nih khan thawngṭha chim bantuk in kan thinlung ah rian a ṭuan i Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha lunglawmhnak vun chim ka duh. Kan dihlak kan theih cio bantuk in nihin i thawngṭha a kan chim dingmi hi nan zohnak in tam deuh nih cun nan theih cia ko lai tiah ka ruah. E Hakha kuattit dawr hlun hrawnghrang minung nih cun kan dihlak kan rak theih dihmi a si. A min ah Thawng Cung Nung a si. E atu zong hi amah cu kuattit ah a ummi a si. Kanmah kan nau le deuh an si i CCU ah hin sianginn a rak kai ṭimi kan si hna. E atu hi Pathian nih a zaangfah ve i nupi ngei kho lo phun zong nan ruah sual lai. Pathian nih a zaangfah i nupi pakhat te a pek ve. I a nupi hi Cinkhua mi a si. I a fa fa pahnih, fanu pahnih a ngeih i a u deuh hi Angel ti a si caah Angel pa tiah auh a si cang lai. Sia Thawng ti nan duh sila nan auh khawh i Angel pa ti zong in auh khawh a si i kan i hmuh kan i ton tik zongah Angel pa tiah auh khawh le chawnh khawh kan i vun zuam hna lai. Cun anih hi CCC ah BTA a dih hnu ah hin a peh ṭhan i CCU ṭhiamṭhiam ah hin MDiv a dih cangmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin vawlei ah hin rian a kan fialmi hi aa dang cio, pahrang dangdang cio a kan pek i rian tampi vawlei ah hin ṭuan ding a kan pekmi a um. Anih hi pastor lei siloin Pathian bia chimnak lei ah siloin atu he a luancia caan ah khan cun atu i cunghu thilhutnak ah khan caan saupi full time in rian a ṭuanmi a si. A hleice in minung kan nunnak ah a biapi bikmi thisen hlutnak ah rian a ṭuanmi a si tikah hin a sunglawi taktakmi Pathian nih rian a khinh tiah ka ruah ve. Cun atu hi mah rian dih khan atu hi Chin Foundation an ti i cucu atu hi kum hnih kum thum a ṭuannak a si i cu ahcun full time in atu hi a ṭuan i atu hika a rak ratnak zong hi cu Chin Foundation nih cun ca an ṭial piak. Hika hmun te kan sinah dam le lunglawm tein a rak phak khawhnak hi a si. A khuallam tluan vialte zong ah Pathian nih lam a hruai i a rian tampi le dangdang tlawn kainak tampi lak ah hika hin Dallas ummi BBC kan Khrihfabu sin te zong atu bantuk in kan i ton khawh lawng si loin Pathian bia chim dingin caan ṭha kan pek ca hin a cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih hmang chin ko seh, hmailei a rian ṭuannak kip ah hin a sunparnak ca hmang chin ko seh ti kha lunglawmhnak vun chim ka duhmi si. Anih he zoh u law, ani zungzal lai, ani lo um bal lo. E vei ka zoh ah hin ka mitthlam ka suai bikmi cu kan cha school ngakchia pawl khi chim hna seh zeitluk in dah ṭha hnga ti he ka ruahmi a si. Lungbiak inn zong a caan saupi cha school lei ah rian a ṭuanmi a si. Hla lei zong ah zeipaoh te rinchanh bochanmi a si. Ngakchia te si ko hmanh sehlaw a nawh lio tein Pathian caah pumpek in rian a ṭuanmi a si ca hin upatnak zong kan pek ti kha a konglam tawi vun chim ka duh i hika a rak phaknak le a konglam tete a herhmi kan chim khawh lomi kha amah tu nih khan a si khawh tawk ten detail deuh zong in a vun kan chim te lai i zei a si zongah tu bantuk tein kan Khrihfabu chung te ah caan a kan pek i Pathian bia kan chimhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i Bawipa nih a nunnak tluan hmailei ah a rian caah hmang chin ko seh ti kha vun chim kan duhmi si. Kan dihlak bebeknak kan vun dong hna usih. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah hi bantukin caan a ka hoihtu kan pastor te hlei in tunai i theihternak a ka tuahtu ka hawipa kannih kan siangkai lio khan cun singkuih ti kan do i atu cu aa dawh ti lo. Fapa ngeih ve cang ca khan te a cungah tampi kaa lawm. Amah a caan si ding si a ka hoih ca khan tampi kaa lawm zong kha hun chim ka duh. Cun pathumnak ah hi bantukin Pathian thangṭhatnak a ra khomi nan dihlak cungah tampi kaa lawm. Nan dihlak Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Ka kong a vun chim cang natein a dot hnihnak ah sau deuh theihternak vun tuah ṭhan ka duh. E ka min cu nang hngalh cang. E BTA he thong le kum li khan ka dih in thong le kum li in kum hra tiang CCU Bible siangnak khan assistant librarian kha kum ruk ka ṭuan i cudi in cun MD ka vun kai. Kum thum thong le hlei thum ah ka dih i khan cunghu rianṭuannak thilhut rianṭuannak khan. Thong le kum 15 tiang ka ṭuan full time in. I thong 15 khan Chin Foundation ah ka ṭuan i atu he tiang he ka ṭuan. I thilhlut rianṭuannak kha part time tu in tu hi cu ka bawmh cang hna, full time ka bawm kho ti hna lo. Tutan ka ratnak zong cu Chin Foundation ka ṭuannak ka pule nih cun Indiana ah meeting tuah ding in an ka auh tiah khan meeting kan dih in hika lei ah ka chungkhat zong an um ca khan hika lei in ka rak len ta. Thaizing lei cun ka dang ah ka ṭhial lei i tu thla dih Laitlang lei ka kir ṭhan ti lai. Khakha a tawinak in ka program ka ka hmannak a si. I hika ka rat tikah keimah thawngṭha chim caan hman ding lawng si loin khan bia a kan cahmi um chih ca khan cu cang ka vun hmang chih lai. Thawngṭha chimnak kan luh hlan ah cucu i tu ka rianṭuannak kong kha minute 3 ka vun chim lai i thil rianṭuannak kha minute 5 hrawng te ka vun chim ta lai thawngṭha chim hlan ah. E tu rian ka ṭuannak Chin Foundation ah hin zeidah kan ṭuan cah pakhatnak ah Diploma in Business Administration timi program kan tuah i CCU he kan i fonh i thla thum in thla li in thla ruk tiang an rau. Ṭha tein a awngmi a kaimi cu diploma certificate an hmuh. Cu rianṭuannak nih a chuahpimi theipar cu chawleh chawhrawlnak lei siseh, rian thiamnak lei siseh, khuaruah tuaktannak lei ah a ṭhangcho lo tukmi Lai miphun hna nih khan zeitindah kan pawcawmnak rian kan ṭuannak ah kan ṭhancho khawh lai timi fimthiam cawnnak program kha a si caah hin cucu an i ṭhathnempi ngaingai. Kan tuahnak kum linak si cang i tukum hin kum khat hnu kum khat siangkhia an tam. Tukum thong kum 19 cun khaan khat lawng simi kha khaan hnih ah kan bet cang lai kan ti. Cuticun kan rianṭuannak a si. Cun cucu program cu tanghra awng he awng lo he kai khawh a ngah ding in kan tuahmi program a si. A pahnihnak ahcun basic computer skill kan ti, computer cawnnak thla hnih a raumi training a si i zung rianṭuannak i an herhmi an thiam khawhnak tiang basic level kha kan chimh khawh hna a si. A sang deuhmi level chimh ding tampi kan duh rih. Kan fimthiamnak nih a phan lo. Ramleng ummi fanau hna nan i pumpeknak tampi kan herh. Hmailei ah nan thiamnak kha Laitlang nan rak tlun ah tlun sawsawh si loin zarh khat caan nan kan pek khawh, zarh khat zong chimh khan san a tlai, zarh hnih zong a ṭha chinchin. Kan hmailei zong ah pehtlaihnak kan ngei tawn zong kha hun chim kan duh. A pathumnak ah Basic English Language Studies hi thla hnih thla thum program te kan tuah i resource person kan ngei ṭhiamṭhiam lo. Kha lo bantuk hin Mirang holh bak kan chim kan duh i chim kho ding kan um lo. Cucu tampi develop tuah a hauh ca khan fanau hna nih a hlei mino hna hmailei ah nan kaltakmi ram ah khan nan pumpeknak tampi kan in herh hna ti kha vun chim ka duhmi cu si. Cun a dot hnihnak ah Cunghu nih bia ka cah ca khan thilhut rianṭuannak kha tawi tein ka hun chim ta ṭhan lai minute 5 hrawng in PowerPoint ka vun hmang chih lai i. Ok, ka vun chim pah ko lai. Uh, hi cu thilhut rianṭuannak i tahchunhnak ah haiphai cun haiphai mizaw pale zat thisen lang zat dah hlut cang a si timi pawl a langhtertu khi si khi cu zung ah computer chung kan chiah ta lai i mah le khua cio te nih tel dih kho men ka hin khuaza leng ah khuaza leng ah um i khati ah khan nanmah te cu rak zoh te ko law i PowerPoint tu kha ka vun chim lai i Mi hi cu report si. Report ka cu a detail ca khan rak zoh ṭhan te u law. Oh, hi hi PowerPoint tu vun chim lai. Thilhut rianṭuannak hi thong le kum li in rak thawk a si December thla in kum 14 tling cang i cu cu a rianṭuanmi lawng kha a tawi ding a hun chim lai atu ah hin mu. Next slide. Pakhatnak ah cun thisen in mi bawmhnak hi si i Hi kum 14 chungah hin mizaw 2400 leng, thisen lang 6700 leng in bawmh an si cang chungah cun issue le reserve aa tel chih. Issue cu direct in an ronh colhmi an si. Reserve timi cu operation an tuah tik hna ah lakhruak pin an hripi a cah sual cun an thisen aa sat i a nunnak a liam in um. Khatik ah sibawi te nih an ṭih tuk i thilhlutu reserve nan ngeih hna lo cun operation kan in tuah hna lo an timi pawl kha thilhlutu tluk te khan a biapi, cucu reserve kan timi cu si. Cun cheukhat cu nau ngeih tikha nau ngeih lai khan reserve a hau. Nu nu nih nan hngalh tuk cu mu, zeitluk na nau ngeih a ṭih a nun thi le rian nun ni ah thlan khor a dirmi nan si kha bantuk pawl kha nau ngeih lai ah reserve thilhlutu kha anmah thi group aa khatmi kha chiahpiak an si. Kha bantuk pawl in bawmhchanhnak rian kha ṭuan a si. Hi hmanthlak lang te hi cu Lian Ceu Hmung si i Hmaikhah khuami. Amah pakhat te lawng ngakchia pa te pakhat lawng khi voi sawm le voi hnih thi kan rawnh mi si. Kum sarih si atu thirawtnak cun a nung. Rangkun sizung zong an phan, Mandalay zong an phan. Anmah an khawhnak paoh cu an phan dih cang i tikhan an thlop lengmang mi si. A hnar thi chuah ah hin a pit kho lo. Tikhan a thi reu i heh chet tiah thilhu tu nih khan thilhut si. Amah pakhat te khi a ṭhu san deuh ca khan te kan vun langhtermi cu si. Cucu pakhatnak ah thisen rianṭuannak, cun next slide cun a hlan cun hi thisen rianṭuannak rawng ṭuan si, atu cu a dang ṭuan chih si cang i a pahnihnak cun emergency rescue program si. Lakhruak in Hakha kiangkap ah mithi lam rianṭuan pawl Kawl pawl hi an tam bik khi an thi tawn, puicip zatlak kan tongh tawn. Cun lakhruak in a dam lomi mizuzual cei in um kha bantuk pawl va don va thlahnak le a herh ahcun ruak va phorh a si zongah cun mizaw si cun Rangkun Mandalay Kalaymyo hei ti bantuk Hakha kiangkap hrawng i motor nih a phak khawhnak pawl i va don va thlah pawl rian kha a si. Cucu emergency rescue program si hi pahnihnak i ṭuanmi cu si. Cun a pathumnak cun ruak fimtu ngei lo ruak fimnak he rianṭuan chapmi si. Tu ka hun chimmi ah khan Hakha kiangkap ah rianṭuanmi tampi an um. Khakha lung an khoihnak ah lung nih a tlak hna an thi ti bantuk cheukhat cu anmah le anmah hna nih that i an thi ti bantuk pawl vui in rian an ṭuan i thing an hnuhnak ah thing nih nenh hna i an thi ti bantuk pawl kha ruak fimtu ngei lo pawl kha palek he i bawm in palek nih bawmhnak rak hal i ruak fim piak ding in khan ruak fimnak program si hi minung pahra leng fim cang. Thlan cawh haumi kha mino bu te pawl khan i fonh in thlan cawh piak an si. Cun thlan cawh hauh lo cun thlan cawh hauh lonak a hrolh hrolh phun ah khan fim tawl khan si. Cucu rianṭuanmi pathumnak a si. Cun next slide. Cun oxygen bawmhnak hi si. Hihi Hakha khuachung ah siseh, Hakha in Rangkun, Mandalay, Kalaymyo ti bantuk mizaw zualcei an kal tikah khan oxygen lo ngah lo pawl kha motor chungah oxygen he bawmhnak khen si. Cun Hakha khuachung zongah inn te ah aa cawngmi oxygen haumi cu bawmh ṭhiamṭhiam si. Khi khi bu khat bu khi a tunnak um lo Hakha ah hlan ahcun a dih cangka an Mandalay kan kuat, Mandalay an rak rawn i Hakha an rak kan kuat ṭhan. Khen si. Atu cu Hakha zungpi nih oxygen tuahnak kha an ngaih cang i a hnu cun a fawi deuh cang lai. Next slide. Cun a panganak cun mizaw harsa phaisafang in bawmhnak khi si. Hikhi minung pakhat nih thlakhat ah dollar fangkhat tiah nan rak thawhmi kha maka khan a bik in tuahmi si. Hika zong hin tampi a luan cia cang kha rian an rak ṭuan, nan rak i tel ti kan hmuh te khan tampi kan i lawm. Kha nan rianṭuannak theipar kha tampi ka lei khin kan rak teh, kan rak zunmi kha si. Laitlang zongah minung pakhat thlakhat thongkhat in kan lut ve. Member thong hnih hrawng kan um Hakha chung ah hin mu. Cu in cun biatak tein rian kan ṭuan ve. Khi khi hmanthlak langhter hna khi ting 40, ting 50 tiang bawmhmi an si. Khi pawl khi cu Rangkun Mandalay ah a hlei in kalmi an si. Pakhat te cu a phei kiakmi si mu, a ke in tan piak khi. Cun pakhat khi cu a tlamtling deuh lomi si, mental lei kha tlamtling lomi si. Kha bantuk a tam deuh thlopbul haumi kha cu kha bantuk bawmhnak kha ngah ti lo i mizaw chungkhar lungtlinnak tein bawmh halnak kha internet in thlah a si, online in. Makhan an rak bawmh cio hna i a za cang ten khan a phih piak hna u cung hu ne khan hi bantuk pawl zong khan a hlei in tuahmi program a si. Cun next slide. Cun donghnak bik khi si. Khi khi te khi a sen te a kulhmi khan an khuaruahhar lai. Chin State cozah nih innhmun eka pahnih dengmang rianṭuannak an kan pekmi si i kika khin atu project thar rianṭuan ding kan ngeihmi cu si. Cu ahcun Hakha sizung ah an rak i thlopbul i ruahlopi in rat tikah ṭhumhnak an ngei lo. Kha bantuk ṭhumhnak ngei lo pawl kha harnak an tong tawn pakhat. Cun sizung an dam tikah khan sibawi te nih appointment an lak ṭhan hna. Tu hnu zarh khat, zarh hnih, thla khat kha an lak ṭhan hna. Kha kha vialte kha khual an va tlun tikah rak rat ṭhan lengmang kha fawi lo. Hakha khan caam an hau. Kha tikah chungkhat khuami sinah caam lengmang ding kha a har ngai. Cucaah cun kha bantuk ṭhumhnak ngei lo pawl ca khan atu khi inn sak ka zawn khin i timh a si. A hlan cu inn ngan deuh, dot hnih deuh in, ṭah inn deuh in ti natein fan kawl a har tuk ca khan thazaang awl deuh in thawk hmasa ko seh an ti i atu Hrang Bik Ceu nih chim cun tlangrai inn mu Chanphiu Ci, Chanphiu Chon, oh, kha pawl inn kha Laitlang a paw tukmi si. Kha pawl inn tu khan a hme tete in pe 24, pe 30 hrawng te khan i sa selaw kan ti. Inn khat nih hin inn khat sak ah hin tingza inn 150 hrawng nih cun a hranpi cu a zawh lai tiah ruahdamh a si. I cucu program rianṭuannak cun kan herh ngaimi si tu. Cun a pahnihnak tu kan herh ngaimi cu ambulance si. Ambulance kan ngei lo tu hi. A hlan kan rak ngei na tein khi a tlingmi quality a ngeimi ambulance kan rak ngei kho lo. Laiser kan ti lai cu motor pu kha a chung in kan phiuh dih i khun serter chom in tuahmi khan si. Ka kha zei kan ti lai, cozah zong kha aa thlen cang te khan foinak cun an kan khunpiu ti lo mu tiah khan tu hi a thar kha cawk hau cang. Khakha ca khan tangka zong kan i khon cuahmah lio i cu thil pahnih cu a bik hin big project kan ngeihmi cu si. Phaisa na kan kawl cu cun a khatnak ah cun minung pakhat lakhat thongkhat timi program khan kan kal i cu nih cun Hakha chungah zunghlannak le staff vialte lahkhah peknak kha a kan zawh fangfang hrawng a si. Atu ah hin kei cu part time in ka ṭuan nain full time ṭuanmi minung panga an si mu. Driver pakhat le cunghu le thikawltu le cun phaisa khawltu le thikawltu pahnih mu. Phaisa hi a chingpi va khawltu hna hi pakhat khin an um na i panga an um. Cu pawl lahkhah le inn hlan man le motor herh vialte kha cu Hakha chung in kan thawhmi khan kan nung kho pah thluahmah. Natein a ngan deuhmi program project ah khan khi kan chei kho ti lo. Ca cun a hlan ah nan rak kan bawmh bantuk khan hale caan zong he nan kan bawmh khawh ahcun kan i lawm tuk. Sihmanhsehlaw hnek chom a si lai lo. Kan in hnek hna lai lo. Nanmah le Pathian nih pehtlaih in te khan rak si ko seh. Jesuh Khrih nih rian rak ṭuan tiah khan ministry pathum in a tlangpin kan rak hmuh khawh. Cucu preaching, teaching and healing timi ministry pathum khan rak kal i atu blood donation rianṭuannak hi cu healing ministry deuh kha si. Taksa damnak le thinlung damnak lei rian kha si i phundang a chim cun chanthar holh cun social gospel kan timi mu kha si. Nihin ENM Sunday theng amang te ah ton tikah hin a tlamtling ngai. Mission rian kan ṭuanmi pawl phun tampi a um. Nannih nan ṭuanmi hi a biapi bikmi spiritual thlarau lei mission rian a si. Taksa lei mission rian zong a um tampi herh i cu hmailei nan kar hlanak zongah rian a ṭuan tam rian ṭuan awk tampi lakah khan cu kha sawm kan duh hna cu si sile cucu rianṭuannak kong si khi khi cu atu Hakha thar i inn kan sak lai tinak hmun kan chutnak a si. Sile cu vial cu thilhlut rianṭuannak cu si law hi thawngṭha bia chung kan kal hna lai. Oh, caan sau deuh ka lak sual rua. Ha. Kai suimilam cun pahnih bak si. Thawngṭha bia chung kan lut hna lai. Baibal ca ka thimmi Salm fungkhatnak caang khat in caang thumnak tiang ka rel lai. Salm fungkhat caang khat caang thumnak tiang Baibal ca kan cu rak rel ṭi khawh kan si. Kha kan hmuh pah hna cu kan rel hna lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khua awng an tong. Si. Te kha tuzingka caan ah tuzingka si lo Laitlang lei ka ruah sual. Tuzan lei caan hin thazaang la hna si tiah sawm kan duh hna cu si. Tuni hi ENM Sunday si Evangelism and Mission thawngṭha karhternak rian ṭuannak Sunday a hlei in tuah ni si tikah hin hihi te hi ka hun i thimnak a si. A ruang cu Emil Bruna nih a chim tawn tiah an kan chimh tawnmi na theih nawn theih tawnmi cu mei cu a alhnak thawngin a nung ti hi kan hngalh. Khrihfabu zong hi mission rian a ṭuannak thawngin a nung ti kan hngalh ti kha timi kha si. BBC nih rian nan ṭuanmi hi a nungmi Khrihfabu nan sinak langhternak si mission rian nan ṭuanmi hi mu. Cacun hmailei zongah i zuam chin u. Pathian nih in hmang chin hna seh. I Cu mission rian kan ṭuan ti zong cun ruah ding thil zong kha an tampi ve. Minung pakhat cu a nung kan tikah zeitindah a nunnak kan tah? Mithi le minung zeitindah kan i dan? Vun ruat ta hmanh u. A thimi le a nungmi kan i dannak bik pakhat a si hnga. Mithi cu a thi, a nung minung cu nung. Kan i dannak cu a nungmi cu kan thaw kan dawp, rawl kan ei, ti kan ding, i kan ṭhang. Kei bantukin nan tung a ṭhan lo man ah nan ruahnak cu ṭhang le cu thlarau tel cu ṭhang lai. I khakha a thim le a nungmi kan i dannak cu si. Cun hika Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan kan ti tiah kan nung tiah ti khawh a si natein kan ṭhang maw zong kha zoh chih a hau. Nan ṭhang lo kan tinak zong kha si fawn lo. Nan thi kan tinak zong kha si fawn lo. Cucun kan nun kan ṭhan tikah kan ṭhan ning kha zei bantuk in dah kan ṭhan aa buak tlak maw ti kha zoh hna usih ti ka duh. Cacun tuzing ka ka thimi bal cang zong hi home mission lei mit in zoh hna usih law ti ka duh ca hin hihi ka thim cu si. Kan rak rel mi bal cang kha mi ṭha le mi ṭhalo nih thleidannak kha si ko tlangpi cun mu. A tangmi caang thum kan vun rel cun miṭhalo hna i an tonmi pawl kha si. Salm kan zoh tikah aa thawknak bak si fawn. I Salm cauk chung i introduction ti zong kan ti khawh. Salm cauk chung i a theology aa thawknak zong kan ti khawh. Bia kan chim tikah, ca kan ṭial tikah kan hramthawknak ah hin kan duhmi kha tawi tein langhter kha si. Kha bantukin Salm nih a langhter. Hi ti mi cu thluachuak mi hna Pathian a ṭihmi hna i an theipar kha zeidah si ti le cu bantuk a si lomi hna i theipar kha zeidah si ti kha a kan chimtu Baibal caang a si ti kha kan hmuh khawh cu si. Cacun tuzingka hi Baibal caang hi home mission lei mit in hin vun zoh tuah hna usih law tiah thazaang la tuah hna usih law tiah sawm kan duhnak hna cu a si. Khrihfa fimthiam cawnnak kan ti bangmi mu CE Christian Education kan timi nih hin tinhmi a ngeihmi hna lakah a biapi ngaimi pahnih te langhter ka duh. A pakhatnak cun vawleicung mi vialte Pathian dawtnak hngalhter dih ding hi aa tinhmi si pakhatnak ah mu. Cun a pahnihnak ah minung pakhat te silo cun miphun pakhat kha te Jesuh Khrih cawnpiak ning bantukin nuncan ziaza dawh he tlau caan ngei lo bakin ṭhanter kha si ti si. Tlau caan ngei lo bakin miphun pakhat minung pakhat kha ṭhanter si. Cu nu pawchung in aa sem i thlankhor luh tiang kha aa tinhmi si. Cucu ṭhannak in a ṭhangmi Khrihfa si ding kha a kan tinhpiakmi cu si. Ca cun hmailei kan kar hlannak zongah cu ṭhannak he cun kan ṭhan zungzal ding kha saduh ka thah ngai ve mi ca khan cucu thazaang lakṭi dingah sawm kan duh hna cu si. I zeicah kan ti cun cu bantukin a ṭhangmi hna cu Bawipa hngalhnak a ṭhangmi lawng khan si. Tunai Salm chung kan rel bantuk muisam in muithlam in muisam in a ṭhangmi hna minung pawl kha an si tiah kan hmuh khawh hna cu si. I tahchunhnak kan zoh si cun Bawipa ṭihnak in a ṭhangmi mu Bawipa hngalhnak he a ṭhangmi Khrihfa si ding minung si ding kha kan duh bikmi cu si. Tahchunhnak ah fimthiam cawn lai cun minung pakhat cu sibawi a ṭuan lai, sibawi a kai lai, engineer a kai lai. Sihmanhsehlaw Pathian hngalhnak he a ṭhan chih lo si cun a cawnmi fimnak kha a thiam lawng a thiam lai e khi hman awk a tlak lai lo. Mah khakha kan i dannak cu si. Mizapi nih kan bochan ngam lo, kan ṭihzah kho lo, kan i hngatchan ngam lo. Sihmanhsehlaw minung pakhat cu sibawi zong a ṭuan lo, engineer zong si lo, amah le level a thiammi tawk level ah khan Pathian hngalhnak he a ṭhan caah, Pathian ṭihzahnak he a ṭhan caah bochan awk a tlak lai i hngatchan awk a tlak lai i mizapi nih kan i bochanmi, kan i hngatchanmi a cang lai. Cu bantuk ṭhannak pawl cu Khrihfa sining in ṭhannak tiah kan timi cu si. Cu bantuk ṭhannak cu atu home mission tiah kan tilmangmi kan chunglei in ṭhannak kha a rak si. Kan chunglei in kha bantukin a fair tein kan rak ṭhan lo si cun a lenglei i mission rian kan ṭuanmi hna pawl zong hi chan sau a nguh kho lo men. A va kal hmanh ah hin kan ruah ning tluk in theipar a ngei kho lo men. A ruang cu kanmah chungin a dammi, a ṭhangmi ṭhannak kan ngeih hmasa a rak herhnak kha hika zawn te hin an chim ka duhmi cu a si. Kum zabu pakul le pakhat i Chinmi Khrihfa hna kan dirhmun hi vun zoh usih law. tlangpin mu atu ah vawleicung khuazakip ah kan phan cang i kanmah nakin let tam tuk a ṭhangchomi hna minung karlak ah hin kan i cawh tikah hin biaknak lei lawng kal ngah ti lo, miphun lei zong kan zoh chih a hau, fimnak lei zong kan zoh chih hau, a lamkip hin kan ṭhannak zong kha zoh chih a hauh ca hin cucu zeitindah Khrihfabu tuanbia chungah kan hmuh timi kha tuannak vun zoh ṭhan ka duh. Kum zabu 18 chung hi Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin Enlightenment period ti auh a si. A ceumi chan ti auh a si. A ruang cu vawleicung ah a um bal lomi thil kha an vun hmuh thluahmah. An ser bal lomi thil kha an hun ser khawh thluahmah. Tahchunhnak America ṭaihnak ah rak hmu kha history kan rak cawn kha mu. America ṭaihnak kha vawlei thar rak hmuh tikah e Europe hrawng lawng rara cun Jerusalem hrawng lawng maw biaknak lei holh in cun Bible ca in cun Jerusalem hrawng lawng Europe hrawng lawng tara vawlei cung a si ti an rak timi kha America ṭaih vun hmuh tik e vawlei dang pe rak um chih ko hi ti kha an vun hngalh cu. Kha ti khan ruahnak thar a hun chuak. Cun chan a vun kal deuh i sabing te hna khan vun ser thiam, seh an vun ser thiam, motor an ser thiam, seh in thil a chuakmi phunphun an hun ser thiam tikah khan vawleipi a ruahnak kha khup le thal vialte aa let dih. Bible ca an hmuh ning cang zong kha a khup le thal aa rak i let dih. Cutikah cu chan cu a ceumi chan tiah an rak auh. Vawlei ṭhannak a rak ngan tuk ca khan a rak si. Industrial lei ṭhannak kha a bik in a rak um ca khan si. Cu tikah Bible ca chung i biatak hmuh ning zong kha a rak i thleng ti kan rak hmuh khawh. Tahchunhnak ah truth mu biatak kan timi hi Bible ca kan kal ning cu a fiang zeihmanh fiang um lo sihmanhsehlaw mi tampi nih zeidah vun ti cun science mu vawleicung fimthiamnak he khan an vun thlai chih cang. Biatak kan timi cu Bible chung um ti lo ti kha cawnpiaknak chuak cu minung hna nih kan hmuhchuahmi thil kan kawl khawhmi thil pawl chungin hin biatak cu hmuh khawh a si timi cawnpiaknak kha a hun chuak. Cun Khrihfa bia chung i kan i cawnpiakmi Pathian nih zeizong vialte kan timi hna kha Pathian si lo minung nih tampi kan tuah khawh minung kan ṭhawng timi kha kha bantuk cawnpiaknak le uahnak hna kha a hun chuak ti kha kan hmuh khawh. Cuticun Bible chung i supernatural event kan timi mu sining ke leng in natural siloin natural leng in te a cangmi thil pawl kha an zum kho ti lo. Tahchunhnak ah virgin birth mu nu thianghlim chuahnak cu minung taksa cun a si kho lo cu kha bantuk hna kha a si kho lo ti kha an al cang mu mi tampi nih khan. Cun tikhan Bible cawnpiaknak chung zong khan Khrihfa hna nih hin challenge tampi an rak ton ti kha kan hmuh khawh cu si. I cu bantuk chan sining nih a khuh a chilhmi hna pawl kha secularism tiah kan rak um hna cu si. Vawleicung khuaruahnak tuaktannak nih a chilh tuk hna pawl kha secularism tiah a um si. Atu hika zawn ah America nan phan hna i cu bantuk a ṭhangchomi ruahnak nih cun a tlawm le tam cu an chih hna lai. Hihi vawlei tuanbia pi nih Khrihfabu tuanbia nih nihin ni caan tiang kan ton cuahmahmi thil a si rih ti kha kan hmuh khawm cu si. Cu a vun zultu secularism a vun zultu biafang pakhat cu modernism ti si mu. I modernism cu ti si ti cun Roman Catholic cawnpiaknak phunkhat si. A ṭhangcho tukmi vawlei khuaruah tuaktannak cungah Khrihfa Baibal ca le cawnpiaknak kha chanthar he aa zulkhal kho dingin hrilhfiah aa zuammi bu an si. Sihmanhsehlaw ti an vun kal tik hrilhfiah cawnpiak an i zuam tikah khan annih zong cu vawlei ruahnak nih a chilh a khuh tuk ve tik hna khan an nung kho lo. I secularism bantukin a li le la khan an cang tiah kan hun hmuh khawh ṭhan cu si. Secularism le modernism nih an ruahnak hram an bunhnak cu minung khuaruahnak tuaktannak chung a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa fimthiam cawnnak mission lei kan ṭhannak nih a tinhmi cu Pathian hngalhnak a si. Cucu kan i dannak a si. Cu Pathian hngalhnak in a ṭhangmi miphun si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi ṭhanning a si. Cu ṭhanning cun karhlan hi kan biapi ngai. Cu ṭhanning in kan karhlan lo cun mi tlawmte barauh zat a simi Lai miphun hi caan rau lo tiah miphun dang nih an kan dolh khawh dihmi a si. Cacun CE Home Mission kan timi ah timi cu miphun pakhat biaknak pakhat kha maw tlau caan ngei lo bakin Jesuh Khrih cawnpiak ning he ṭhanter kha si. Cucu Laimi Chinmi kan Khrihfa hna zong nih hin kan i hmaithlakmi rian siseh cu kan ṭhan dih khan kaa dang hmun dang i rian kan ṭuanmi mission rian zong kha ṭhawng chin in kan ṭuan khawh lai. A ruang cu cu kan home mission nih cun missionary minded a ngeimi mi tampi kha a kan sersiam lai. Cucun kan ṭhawng chinchin lai. Cacun hihi biapi tein hmailei kar hlan ah zong hin ruat in thazaang la hna usih tiah sawm kan duh hna. Vawleicung miphun tuanbia kan zoh tikah a tlau lomi miphun hi Judah mi bak an si. Bible ca chungah pennak ngan pipi paruk an um hna. Egypt, Babylon, Assyria, Persian, Greek, Rome pennak paruk an um. Chanthar ah Germany te Hitler nih Judah in pawl kha hrawh a rak hrawh hna cu mu. Bible ca hi pennak paruk kuttang ah Israel pawl Judah pawl hi sal an tang zungzal kum thong an tang. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang an tlau lo. An hmun bak America zongah a tlau thluahmah mi miphun um cang hi mu. Asia mi zong Vietnam te hna Korea hna zong kanmah hlan an rak phan i an tuanbia pastor nih chimh bang hna kha ralri zong an in pek lengmang hna kha an tlau thluahmah ve cu mu harnak tampi rak tong ve cu. Sihmanhsehlaw cu lakah cun a tlau bak lomi cu Judah miphun an si cu American zong ah hin mu. Cucu an tlau lonak a ruang pakhat cu an biaknak an i ṭhanpimi ruang a si. An biaknak muru cu Torah timi khan si. Torah cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi uk nga kha Torah ti a si. Phungbia cauk a si. Cucu a biapi bik in an ṭhan an i ṭhanpimi an cawnpiaknak a si. An education system pi kha an fimthiam cawnnak pi kha cu Torah ahcun a hram an bunh mu Pathian hngalhnak ah i an cawnmi a content zong kha chung kha si. Cucu a hram bik an cawnmi kha si an ngakchiat bik a mu nu khan upat hnu khan a ngan deuhmi kha an cawng. Cutik an hram a fek tuk i zeihmanh nih a chilh kho hna lo. Cucu kannih zong nih hin kan i cawn awk tlak miphun a si. Judah mi hna i an politic mu an social an religious vialte an hrampi cu Torah Bible ca hen aa hngatmi si. Cucu kannih Laimi zong nih Pathian kan zumhnak siseh, kan zatlang nunnak siseh, kan miphun kongkau zong ah siseh, Pathian bia a hram kan buh lawnglawng ah hin vawlei chankau ki hlan a hmunmi miphun kan si lai i Pathian nih a thimmi miphun kan sinak zong kan langhter lai i a nungmi miphun vawlei cungah vawlei theih in mission rian a ṭuanmi miphun kan sinak zong kha a langhter lai. Cun a biapi tuk ca hin hi rianṭuannak hi hi bantuk ṭhannak hi thazaang pe hna usih tiah sawm kan duh hna. A donghnak lei biatlang kum lei ah biazai pakhat in hun sawm kan duh hna. Cucu minung kan nunnak hi ka hei zoh tikah hin cucu Salm cauk chung in cun mu le Matthai chung i thingkung mu a dammi le a thimi thingkung tahchunhnak Jesuh Khrih nih a chimmi chuankhan in khan biazai pakhat te hun hrawmh hna kan duh hna. Cucu pakhatnak ah caang khatnak thingpar sang aw caang len in si lai maw thingpar sang aw caang len hei cuan u law nim ciai cuai in tiva kam kho thing ko a hluan nain theipar zei ngei lo ai ti si. Baibal ca kan relmi kha tiva kam i a tho a khomi thingkung cu a hna uai bal lo ti si ka mu. Minung kan nunnak kan i zoh tikah hin kan hnah uai bal lomi a hninghno ngaimi te hi a leng patlang zoh cun kan lo ko ti zoh ahcun sihmanhsehlaw nain theipar zei ngei lo ai theipar ngaingai hi kan ngeihmi kan nun nih hin zei theipar ngaingai a chuak lomi Khrihfa minung kan um kho ve. Cucu kan nun zoh ti hin kan hmuh khawhmi miphun pakhat sining si. A caang hnihnak miphun pakhat cu zoh rih u law hmin lengluang in Eden apple kung ko a hluan nain a thei pangchia si ai hei ti. Cheukhat minung cu theipar tampi kan tlai. Mu kan nun ah hin theipar tampi lawh awk a ṭhami theipar tampi kan tlau na kan pang kha a chia. Kan chunglei khan pangchia a rak tlai tiah khan ei awk kan ṭha lo. Mizapi caah san kan tlai lo. Pathian ram caah san kan tlai lo. Cu bantuk minung pawl cu a phun hnihnak minung kan si. A phun thumnak cu nimciai cuai ṭung theipar ngeih lo. Hmin leng luang in pang nih chiat ṭung. Ka phang ka nun man ngei lo si. Ka bantuk kan ning a leng lo cun kan hning hno ngai ṭung. Thei zong tampi kan tlai ko na tein pangchia rak si lai kha man ngei lomi rak si lai ding kha Laimi Khrihfa hna nih phang hna usih. Cucaah cun zeitindah kan ṭhen lai? Theipar ṭha he nimci ciai tein man ngei ṭhang si ka duh hringhran. Kan bawmh ding thlu Chin miphun hi tiin sawm kan duh hna. Man ngei tein theipar ṭha he tlau caan ngei loin a ṭhangmi Khrihfa miphun si hna usih tiah sawm kan duh hna. Baibal ca kan relmi zong kha cu bantukin a ṭhangmi miphun cu Bawipa a ṭihmi miphun an si. Cu bantuk minung hna cu miṭhalo hna khuakhannak an i tel lo, misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawh um hna sinah a ṭhu lomi miphun si ding kha kan hau. Kan i lawmhnak cu Bawipa nawlbia khan a si ding si i cu nawlbia cu chunzan in kan ruah awk a si. Tu ah Facebook a paw tuk, phone connection a ṭha tuk cang. CCC kan kai lio ah Sia Hre Cin nih Dr. Hla Aung kan sia cia lio mu. Sia Ci, kei Pathian telephone number ka hngalh ti kawi hrem zei hei si. Jeremiah 33 3 va zoh ti si nan ko ahcun kaan leh hna lai i timi kha Pathian telephone number ti si. Khakha Pathian he kan i pehtlaih hau mu. Kha Pathian Facebook khoika dah um hnga? Pathian hi Facebook a ngei lai ti na kan ruat maw? Pathian Facebook cu Bible ca si. Cu Pathian Facebook ah kan tlawn a hau. Pathian Facebook ah kan luh a hau i Pathian telephone number kan chawnh a hau. Cu in kan nunnak airolhnak kan tuah lo si ahcun a ṭhangcho tukmi chanthar ruahnak le sining nih a kan khuhchilh lai caah hin fawi tiah a cimit khomi, a tlau khomi kan si. Cacun Bawipa ṭih hna phun cu an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia Baibal ca khan a si. Cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Cu bantukin a ṭhangmi miphun si hna usih. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei tlai. Cu biapi tukmi si. Nun lawng a za lo, hnah ṭhat lawng a za lo, thei tlai a hau. Thei kan tlai khawh nakhnga cun a dammi kan si a hau. Matthai thawngṭha dal sarih chungah khan a dam le dam lomi thingkung kong kha Jesuh Khrih nih a chim kha mu. Bantuk a dammi kan si a hau. Cun a caan hma ti a thei a tlai i a hnah zong a uai bal lomi kan si hau. Khrihfa kan nun ah ka uai ah ka tha thu ti kha a ngah lo. Cucun ṭhan kan hau. Cun cu bantuk minung hna cu an si lai. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Cu bantuk miphun si ding ahcun Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucun thazaang la hna usih tiah tuzan le caan ah hin sawm kan duh hna. Nan dihlak Pathian nih chuan pe ko hna seh.